Musidɓe heɗitiiɓe men senngoɗe kumpitte men, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma, onon fof e ɓeynguureeji mon, Yalla taw ɗum. E ɗee kumpitte men nde alkamisaare ñande 8 lewru avril, on accay hakke men humpiton ko fewndi ko e nder ndi leydi men. E kono ko adii kon taw men ñogganay en ɗee toɓɓe men mawɗe. E senngoɗe kumpitte men, mi anndinay on e nokkuure Kindiya, haray ko dingira woni ko yana e mum. Jooma dingira on wonnoo ko ɓe piyi haa ɓe addi e daande maygol, ɓe soppi na'i ɗiɗi, ko yoni kadi na'i 25 ƴetta. E fayi may senngoɗe kumpitte men batte nde yewtere, kanko Premier Ministre on Ibrahima Kassory Fofana ka suudu mbatu mangu, haray e kañum honorable Saykou Yaya, e hooreejo e parti UFR, torike jamaa Lagine on immanagol ngu laamu sabu penaale ko fewndi e leydi Gine. E fayma fii nde ñaawoore kañum Amadou Julle Diallo no habba e kañum kadi ñande 13 e ndu lewru ɗo. E toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde ɗee ɗoo ko waaweten wontude e mum, fay men wi'a on ko saɗi mum. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji. Hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mum. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Humpital. E fay men wi'a on ko saɗi mon ko tooli, ko accitoto sayji mon ɗi fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. Ko adii kon taw mi anndinay on e senngoɗe kumpitte men e batte e kañum yewtereeji wano kanko lanɗo leydi e Gine ndin, ɗum ko Professeur Alpha Condé, haa jooni ko yowondiri e kañum kadi o lancuru e cuuɗi haray hannde e batte kañum nga tumbondira makko kanko e ministre ɓe makko ɓen. O hollii ɗon kadi o ɓeydi tentinagol kala jogiiɗo kaydiiri seedintindi wondema ko kanko jeyi nokkuure nden, e tawata nden nokkuure liɓaama e hoore e tooñe, yo addu kaydiiri ndin wondema gouvernement e Gine on waaway e jonnutugol on tigi ko wi'etee kon coggu e hakke. Humpital. Senngoɗe kumpitte men mi anndinay on wondema e batte kañum murtarduuji e jamaa Kankan on e nokkuure Sigiri kadi e fii anga tabutugol ndiyan e kuuran kañum lanɗo leydi ndin ƴetti pehe fii mum. Haray o holli wondema o waaway ɓe wallitoraade foorasiiji 50. Haray e Kankan heɓa 25, Sigiri heɓa e 25. Haray non e nokkuure Sigiri ɓe holli wondema e kañum ɗin foorasiiji e fuɗɗaama e jaseede e kisan e nokkuure nde e fii wallitagol jamaa on no ɓe waawa heɓirde e ndiyan. Hiɗon anndi non wondema e ɗin nokkeeli ɗon ɗiɗi wano Sigiri ɗo e Kankan no wi'aa ko nokkeeli ɗi tawata kañum Alpha Condé no ɓuri marugol e doole. Ko sakkitii kon non ɗoo, haray murtaduuji heewuɗi no waɗa e ɗin nokkeeli, sabannde ma anngal tabutugol ndiyan e kuuran e ɗin nokkeeli ɗon. Humpital. Senngo e kañum kadi ɗee kumpitte men, mi anndinay on wondema haray e batte e kañum e yewtereeji e kanko Premier Ministre on, ɗum ko kañum Kassory e Fofana, e kañum yewtereeji buy woni e ko waɗi. Haray ko adii kon taw kanko wano e Bah Oury e tawaaɗo e senngo opposition guinéen o holli e miijo makko e batte ɗi yewtereeji kanko Premier Ministre on. Haray kañum Bah Oury holli e tawa ko adii kon wondema wo haray wo so a darti wano ɗi yewtereeji makko kanko Premier Ministre on, a hiɓɓindiri wano lanɗo leydi ndi, wo a taway lurra moolanangal no hakkunde yewtereeji ɗi. Wo haray non ɗum ɗo anndaa jooni ko honɗum woni jiɓiliɓi on nii nii, wano Alpha Condé si yewti e kañum Premier Ministre on si yewti ko haalaaji honɗi e mum wondi e goonga, haray ɗum no wonani mo kanko taw jiɓiliɓi. Ɓay wo si tawii goongaaji ɗi ɗiɗi e waawataake ƴetteede, haray ko tawgo be gooto on tawata ko gooto woni ko jaɓante, haray o anndaa ko honɗun e mun woni ko on tigi waawata huutoraade. Haray ko woni tun ɗun ɗoo no ɓeydi mo e aaninde kanko on ko honɗun e mun jooni o waawata e kañun kadi innude ko haqiiqa. E hoore ɗun, kañun Premier Ministre on tigi wowlani hoore mun leydi Lagine no haani sattude woo e o kanko o tanƴinanooki lanɗo maɗɗo to ngoo konngo wi'ugol leydi ndin sattay. Ko yaa yelo hoyay. Woo kamɓe tigi ɓe maɗɗike sattay. Woo a anndi hay si sattataano sattay. Ɓay ɓe wi'ay woo ko lanɗo yelii woo, woo ko ɗun woni kañun. Haray ko ɗun wonnunoo yi'annde makko nde wonaa kanko tun, wano honorable e Sayku Yaya e Bari on kadi waɗuno yewtere makko nden ko yowitii wano e ɗii konnguɗi e kañun kanko Premier Ministre on. Haray kañun kanko honorable e Yaya, o kanko kan o holli woo ko Lagine woo gila ɗoo nattiri yeeso, ko Lagine anndi si ƴettay e kañun kadi haaju mun on ɓe waɗa haaju soobee. Kamɓe fow ɓe jonnindira juuɗe, ɓe immoo, ɓe daroo, ɓe haɓa ɗee penaale wonuɗe feƴƴude e nder ndii leydi. Haray kanko Sayku Yaya holli woo ɗoo on ɗun ɗoo ɓeydi feññinande jamaa on woo ko e hoore batowa fenaande wa yimɓe ɓen fow woni ƴawnaa no dogineede. Woo jooni non ɗoo woo alaa ka wi'eede ooɗaa ko ooɗaa maa ooɗaa ko ooɗaa. Woo hankin nun si no wi'anoo hiwi no anndanoo ɓeeɗaa ko ɓe amen, woo ɗun waawataa ko anndaade ɗoo. Sabannde mo woo ko kaariijo soodoyi kon, wano ka maakiti ɗun ɗoo, woo kaariijo kadi ko ɗun ɗoo waawata soodoyde. Ko non woni ko ɓe hiɓɓindirnoo ɗii konnguɗi. Wano kanko Sayku Yaya Bari, o kanko o jeyaaɗo senngo e ndee fedde politique UFR, o holli wonndema ko jamaa on jooni, kanko on ko o yi'i ɗoo kon, ko toragol jamaa on fow yo immo haɓa nguu laamu ɗoo. Sabannde ma penaale ko fewndi ko e leydi Gine, anngal e kañun kadi tabintingol konngol mun, anngal fottugol konnguɗi kamɓe hooreeɓe ɓen, woo haray ɗun ɗon no ɓeyday tampingol e jamaa Lagine on. Woo sabannde ma sa jentike hanki yewtere kanko e Premier Ministre on, ɗun ko Kasori Fofana, a ardindini hakkille maaɗa woo hay boobo no reenunoo ko yewti kon wondaa e haqiiqa. Haray non kanko on mo tanƴini ɗun ɗoo pehe ɗen fow ko si jamaa on waɗi murtardu e fii mun. Kumpital. E senngo ɗee kumpite men wonen e nder lowre ɗoo, mi yantina on wonde ma hooreejo on ka FNDC, e ɗun ko kañun Abdramane Sano, kanko kadi holli wondema haray jamaa Lagine on heɓii kun tew e seeɗa. Woo si tawii hiɓe miiji waɗugol o nguu laamu tataɓu ɗoo, woo ko si tawii ɓe sattinanii jamaa on, ko ɗon woni ko ɓe heɓata mbuuɗi ɗi ɓe fiisi faasannii ɗin fow, fii no ɓe heɓira nguu laamu tataɓu, woo haray ɓe eɓɓii sama kala. Woo sabannde-ma woo ko haanunoo kon, e saa'i nun woo essence ko yeeyetenoo kon, woo tawo woo normalement ko 5365. Woo ara non e kala ko wi'etee ceke ceke piihoy ko rewetee e mun, woo ko ɗun woni ko ɓe rewi, ko ɓe rewi haa ara haa 9032 francs. Si iwii ɗon, no woo ko haananoo fow e mun yeeyeede essence ka leydi Gine, woo ko 6297. Woo ko ɗon ɓe yehi haa ɓe yeeyi litre 9000 francs. Woo ɗun ɗon no holli ko haa honton ko njaggu no fewndi e leydi Gine ndi. Woo haray non kamɓe hiɓe toroo jamaa Lagine on fop immagol daroo haɓa nguu laamu, wota gooto jaɓu yeeyeede e liitir essence guluuje guluuje, woo hara hiɗa ronki hay ko ñaama. Woo jooni non si tawi yaarii non, ɗun ɗoo kadi ɓeydii fellintinande jamaa nguu laamu tataɓu Gine, laamu ardungu e hoore njaggu, wonaa fii si marsay, woo ɗun gasata. Jooni non ɗoo yimɓe ɓen tonngo tun, si ɓe faalaa ɓe immoto ɓe daroo e fii mun. E fayima e nder ɗun ɗon, men anndinay on wonndema ko députéjo gooto waawunoo immaade holla wonndema jaɓaali ko Kasori Fofana wowli kon. Ɗun ko wano kañun honorable Mamadou Baba Dicko, ko kanko hollunoo wonndema haray o jaɓaali. Kanko non o holli wo e ɓawto jentagol kañun Kasori Fofana haa o gayni e sifagol wo wooduno taw députéjo ɗimmoojo maɓɓe hollunooɗo ɗon, wo so o yeggitii wano rowani kadi wano ni o arno ɗoo ko konnguɗi gooti ɗi woni ko sifinoo, Wo kono ɓe yi'aali hay huunde ko sotti e nder mum. Wo ko ɗum waɗi si ɓe wi'i kamɓe on ɓe jaɓaali ka, ɓay hiɓe reeni ko ɗayni ko woni ko kaasori woni ɓe e yewtude. Wo fii honɗum duuɓi heewɗi kaasori o no ka laamu o na e ngal ɗo woni ko fuɗɗi wonugol ko laamu. Ko fii honɗum tawata haa jooni ɓe heɓaali nafa makko? Wo ko ɗum holli wonaa e nder ɗii duuɓi luttuɗi ɗo woni ko waawata waɗande jamaa on goɗɗum. Haray yo ɓe accir nii ɗayni. Ɓe anndintino yimɓe ɓen, depiteeɓe ɓen no ɓuri 100 e goɗɗum ko woni ka Assemblée nationale. Wo kono e nder ɓen ɗon fow, haray ko kamɓe woni ko waawi e innude wonda e makko. Wo kadi non ko fii honɗum waɗi si tawii ɓeya depiteeɓe luttuɓe wowlaali, wo ɓen, wo ko ɓaa sariya no ton no wi'a si tawii hakkunde maɓɓe kamɓe wontirɓe ɓen ka laamu, si ɓe nanondira, hiɓe waawi mo yaltinde. Wo yimɓe ɓen hulu wowlugol, wonaa fii haray de ɓe sutaaki kamɓe kadi ko fow sutii kon, maa si ɓe aanana leydi maɓɓe ndin ko fow aanani ko, wo ɓe hulu fii wota kañum ɗimmooɓe maɓɓe ɓe waawu wotugol sariya goo fii yaltingol ɓe ka Assemblée nationale. Kumpital. Fayima e senngo ɗe kumpite men sengi wii ɗo men antino wondema wano ko fewndi kon ka cuuɗi e ñaawirɗi, haray Elhadj Cellou Dalein Diallo e batte kañum jaɓeede maɓɓe e passeport, haray awokaaɓe maɓɓe ɓen waɗuno jinduruuji heewuɗi e fii ma no goonga waawa tabitirde e fii ɗum ɗon. Haray ko tippude ɗum woni e kañum kadi jooni ñaawoore nden fii hakkunde Elhadj Cellou Dalein Diallo e hooreejo on ka suudu ñaawirdu e hooreejo on ka kiwal jamaa on, ɓee ɗoo, kamɓe ɗoo tato, ɓe waaway hewtoygol ka suudu ñaawirdu ñande e 12 e nduu lewru ɗoo, haray e ka suudu ñaawirdu e nokkuure e Mafanko. Ko non woni e ko holliri kañum awokaaɓe Elhadj Cellou Dalein Diallo ɓe daraniiɓe e kañum kadi fii no goonga waawa tabitirde e nder nduu muraadu ɗoo. Hiɗon anndi hari ko fewndo Elhadj Cellou Dalein Diallo yahaynoo, hari hiɓe fokkitinoo walla hiɓe imminanoo e nokkuure Côte d'Ivoire fii taweede e hiwrondirgol batte faatunde e kañum Premier Ministre walla jaagorɗo arano e leydi Côte d'Ivoire ndin. Ɗum ko Mohamed Bakayoko Ambaka. Haray ko e nder ɗum woni ko Elhadj Cellou aruno haa ka aéroport Guinée, ƴawi ko awiyowal haa gasi, si woni kañum halfinaaɓe hiwgol jamaa on ari darni awiyowal ngal, wi'i ko bee ɓe jippine, si maa ɗum haray awiyowal ngal waawataa ko immaade. Haray ko gilande ma on saa'i ɗon e kañum e laamu Guinée ngu no jogii e kañum o passeport maɓɓe, ɗum ko gilande ma ñande 16 e lewru e marsa. Kumpital. Ka suudu e ñaawirdu wonen ɗon, mi anndina wondema ñaawoore fii kanko e Médecins Sans Frontières, ɗum artiranooma fahimma ka suudu e ñaawirdu. Ɗum ko e ɓawto noddutugol e kañum kadi ɓee ñaawooɓe fahi e awokaaɓe makko ɓen noddutude ɓee ñaawooɓe ɓeyda e laɓɓinde e fii ndee ñaawoore. Haray ko ɗum woni hannde kadi alkamisa hari ɓe ka suudu ñaawirdu ɗon. Kono non haray ñaawoore nden taññaaka, ɓe holli wondema wano ɓee awokaaɓe makko haray hiɓe yeli yo o newnane acciteede, wo si tawi awa o accitantaake, yo ɗuytane e kaso ngo ɓe fawi mo ngo, sabande ma hiɓe fawi mo e kaso e teddungo e ko kanko ko haani e waɗude e nder e kañum kadi ɗee joge makko. Haray no e senngo kañum du suudu ñaawirdu holluno wonde ma e fewndo ɗoo non e senngo taƴirgol nde ñaawoore, si tawi wonii ɓe waawii mo ɗuytande, haray ɗum ko ɓeydata ɓe e welugol. Fii honɗum? Ɓay hari mo waɗa kaso ngo e duuɓi 5, haa wonde e goɗɗum ɗum, e gilande ma e lebbi 5 haa e hitaande, ko haani e waɗugol e kaso. Haray ko ɗum woni hiɓe yeli yo ɗuytane e fii ma kañum kadi ɗum ɗon ko teddani mo kon. Haray non men anndaa ɗum ɗon taw si jaɓete maa si jaɓetaake, si ɓe ɗuytay maa si ɓe ɗuytataa. Ko woni tun ñaawoore nden ɓe holli ɓe taññeende kadi wo ñande 22 lewru avril. No woniri wo, si mi heɓii ko woni e laaɓi e mum, mi waaway artude e mum, mi humpita on kañum kadi ko fewndi ko e nokkeeli men ɗi. Fahima e fii Amadou Julde Diallo, yewtay fii makko. Hiɗon anndi Amadou Julde Diallo ko humpitoowo jeyneyankeejo mo Gine, tawata e kañum kadi nannganooma. Haray non ko on woni ko ñaawoore mum nden fuɗɗoto e ñande e 13. Non holliri kañum Sidi Souleymane Ndiaye, ko kanko woni procureur ka suudu ñaawirdu. Ɓurirdu e nokkuure e Dixinn. Haray Amadou Julde Diallo o ko o nannga ko gila ndema e asewe ñande 27 lewru e février, hari himo yahi fii ɗeltugol ɓanndu makko. Ɗum hari non no yowondiri e batte kañum yewtere nde o waɗi e ɗen balɗe ɗo, wano e o Radio Lynx FM e nder émission makko enteeɗo Œil du Lynx. Haray ko e batte ɗum tawata Amadou Julde Diallo waɗuno yewtereeji mum buy fewtuɗi wano kañum hooreejo leydi Gine ndi, e ɗum ko Professeur Alpha Condé. Haray tippude non e ɗum ɗon, ko tawata haray kañum nguu laamu weltoraano e kañum e noone no Amadou Julde e Diallo e yewtirnoo non, ɗum wonuno e sabu haa si tawi waɗi e kañum kadi e ɓe waɗi hito e makko. Ɗum non ɓe waɗaano dey karambo e kaydi, ɓe wulliti e hoore Amadou Julde e Diallo. Haray kaka o yahi ɗon fii ɗelti ɓalli e makko on, ko ɗon woni e ko o nannga. Haray ko e nder ɗum ɗon woni ko tawata no kañum e jeyneyankooɓe heewɓe e waɗiino cippirooji mum fii no o hettoro, kono non haa jooni ɗum ɗon e waawaali e laataade. E tippude non e ɗum, haray kañum suudu ñaawirdu ndu e nokkuure Dixinn hollii nde ñaawoore e fuɗɗitoto woni. Ɗo en jokkitaade ɗe kumpiite men, e mi antinay on wondema haray ko e ley konngo kañum président e section motard e national on, ɗum ko Elhadj e Saïdou Diallo woni ko andini jama on fof wondema suka maɓɓe e jeyaaɗo e baŋŋe kañum sécurité on, ou bien men inna kiwal e kañum e section motard on woni e ko feƴƴini e batte nawnaare. Ɗum ko kañum Amadou Wuri Diallo, jeyanooɗo e kañum ka section motard, hikkorɗo e lowre e sécurité on, jeyaaɗo e o base e Dar es Salaam. Haray e innde e kamɓe Elhadj, kañum, e innde kañum Elhadj Saïdou e Diallo, e ɓe holli wondema ɓe yarlini e kala jeyaaɗo e ka section motard e national e international, haa hewta e kañum parti UFDG on fof. Haray non o ɗo o surraama e kañum kadi wi e hannde alkamisa e nokkuure e Dari Salam. Hara yeyde amin Umu Ba, haa e onon heɗotooɓe ɓen fof e yarlini kañum président section motard on e ɓeynguureeji kanko feƴƴinɗo on, e ɗum ko kañum Amadou Wuri Diallo jeyanooɗo e ka section motard, base e Dari Salam. Fayma e sengo e ɗe kumpiite men e jokkitooɗe men anndina on wondema haray e sengo e ɗe kumpiite men ko yowondiri e kañum kadi e accident ji ko waɗata wano e nokkuure Sigiri accident moto woni e ko waɗi hannde. Haray non on accident ko motooji ɗiɗi woni e ko fotti. Ko motooru goo faalano feƴƴitaade goɗɗo goo e otowal. Haray non ka wiyata ɗo yo feƴƴito on mo otowal ɗon, hawrondiri motooru goo kañum kadi yaltiti. Haray ɗi motooji ɗon ɗiɗi ko ɗon woni ko ɗi ƴawindiri. Kamɓe ɗiɗo wonunooɓe doginde ɓen ɗin motooji ko ɗon e ɗon woni e ko ɓe faati. Haray non ko non holliri e kañum Ousmane Magasuba seeditiiɗo goo waɗugol on accident ɗon. Haray non e kañum jeyɓe fureeji ɗin, ɓe nennanooki fii jonnutugol ɓe, ɓe jokkira no ɓe kañum kadi no ɓe waawa e surriigo. Kumpital. Men aray Kindiya, men antinan wondema haray ko ɓe maketeeɓe Mamadou Sanusi Diallo, e kamɓe ko ɓe e ne'ayɓe e daabeeji e nokkuure e Mambiya ko jeyaa e nder Kindiya. Haray ko ɓe woni e kañum e tenen on ñande 5 lewru avril, wondema ɓe woɓɓe immino arani e kañum kadi e kañum dingira maɓɓe on. Haray ɓen aranɓe on dingira maɓɓe ko soppuɓe coppi takko ɗon. Haray non ɓen ɓay ɓe ari ɓe hawrondiri e maɓɓe, wo goɗɗo e maɓɓe taw ari e maɓɓe inni wo hino faalaa moƴƴingol ataaya. Wo ɓe ƴawni mbuuɗi maɓɓe 10 000, ɓe jonni on wowlanɗo ɓe ɗum. Wo neeɓaali ɓe yehi haa seeɗa ɓe fotti e goɗɗo wo on teɓɓi ɓe e junngo ngon. Inni wo arii ma en ka nder dunkiire an, mi holla ma wo ne'i ma ɗin ko bonni lan ko. Wo ɓe inni e wo awa ella ala, wo kono mi torike ma fado lan taw, sabu woɓɓe goo kadi yeetike lan ɗaa, wo ɓe arii fii huɓɓingol coppi maɓɓe ɗin. Jooni non ɗoo yo ɓe huɓɓin coppi ɗin ɗoo, ɗun ɗon yiite ngen waawataa wondugol ɗoo e daabeeji ɗin. Accu mi yaltina ɗii ne'i an ɗoo, mi sogga ɗi taw. Après non mi arta mahin ka dunkiire awa hollaala. Wo kañum gorko wi'i ɗum waɗata. Wo ko ɗon ɓen naaɗi haa waali uttiiɓe taw ɓe yani. Wo ɓe sikki ko sama kala neeɓaali, ɓen ɓe ɓe wondunoo kadi, ɓen kadi ari tawti ɓe ɗa. Wo ƴettay ɓe leɗɗe ƴetti, uttotooɗo ɓe no uttoo, ko ɗon ɗoo ɓe piyi ɓe haa ɓe hita. Tawi hiɓe wondunoo e goɗɗo, wo on jeeji ɓe haa fii wota ɓe piyu ɓe, wo kono ɓe jaɓaali, wo ɓe piyi ɓe ɗon haa ɓe acci waawde wowlude. On tuma ɓe ɓe wondunoo ɓen ko ɓen ɗon noddi ka hoɗo, noddi ɓeynguureeji maɓɓe ɗi yeetii ɓe awa dey haray ɓe, ɓe piyaama. Yo ɓe aru ɓe faabo, sabu hay haalugol ɓe accitii wawgol. On tuma ɓeynguure nden fof honkondiri doga ara, tawi jelle hay ɓe waawataa wowlugol. Wo ko on tuma ɓe ƴetti ɓe, ɓe dogini ɓe, taw kamɓe ɓe ndaaraali ko honɗum woni ko fewndi. Ɓe naɓi ɓe taw ka labtaani ko ɓuri e yaawude. Ɗum ka ka labtaani Mambiya, ɓe ko ɗon woni ko taw ko ɓe waawi e jonnude ɓe lekkeele seeɗa, heɓa no ɓe naɓira ɓe non. Wo hari tele woni wano e kañum kadi 21 heures han 22 heures, si ɓe walla mi inna 9 heures jemma haa 10 heures jemma, si ɓe hewtinoyi ɓe ka labtaani Kindiya. E ko tele ma wano hannde ni, ɓe waawi hettude hakkille seeɗa, ɓe waawi wowlude aray e seeɗa. E wi'a wano ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe humpitike, ɓe waawno soppude kadi na'i ɗiɗi nder ton. E hoore kadi ko ɓe soppi kon na'i ɗin, woɓɓe goo kadi artuno ɓaawo ɗon, ukki yiite e nder dingiraa on. Na'i ko yoni 25, ɗum ɗon kadi yiitaaka ton. Ko homɓe woni ko ƴetti, ɗum ɗon kadi anndaaka. Men anndintina on fewndo wote ɗe waɗayno wano e nokkuure Kankan. Ne'ayɓe daabeeji ɗin heɓuno kadi fitinaaji moolanaaɗi e nokkuure nde. Sabannde ma daabeeji heewuɗi, wooduno yimɓe waɗuɓe murtaɗo ari soppi hirsani hoore mum ƴetti teewu ngun rondi haa jooni cuuɗi ñaawirɗi ɗin wowlaali. E ngal ɗoo kadi, haray ko oo dingiraaɗo woni ko yananaa e nokkuure Mambiya. Haray en torike Alla yo Alla ɓeydu hisinde e jamaa e Lagine on. Kumpital. Fahimma mi anndinay on ko yowondiri kon fii uddutugol wano keeri Lagine e keerol e leydi e Senegaali. Haray kañum yeesooɓe Gine ɓen waɗii sarti mum on fii si tawii ɗi keeri udditete. Haray e wi'a wano hooreejo leydi Gine ndi, sarti arano on wo ko si tawii yeesooɓe Senegaali ɓen jaɓay hannde kadi ɓe senndoda e maɓɓe gunndooji maɓɓe ko fewndii Senegaali. Ɓayti hiɓe sikkitori Senegaali ɗoo, walla opposant ɓe e leydi Gine heewuɓe ko ɗoo woni ko daakori, ko ɗoo woni ko ɓe woni eɓɓindaade, ko ɗoo woni ko ɓe woni ƴettude pehe maɓɓe ɗen fow fii yahugol dartoo laamu maɓɓe ngun. Haray non si tawii Senegaali newnii ɗum ɗon, fii hannde kadi kala ko woni ko suuɗiti walla secret e leydi Senegaali ndin ɗoo ko yowondiri fii Gine, ko yo ɓe wallito ɓe haa ɓe humpitoo. Si tawii ɓe waawii ɗum, haray keerol ngol udditay. Wo si tawii ɓe waɗanaali ɓe ɗum, si ɓe waawantaa ɓe ɗum, haray taho on keerol Senegaali e keerol leydi Lagine ɗum ɗon alaa ka tawo e udditeede, sinaa tuma e kañum yeesooɓe Senegaali ɓe waɗani ɓe fodaari e fii yo ɓe wonu e nden huunde ɗon e wootere. Kumpital. Ka waynondirten ɗoo, mi anndinay on wonde ma haray wano e kañum société civile on tigi holli wonde ma haray ɓe heɓii annde moolanaande e nder ɗii yewtereeji kanko e lanɗo e leydi Gine ndi, haa hewta wano e yewtereeji kanko premier ministre on. O wi'a wano Dansa Kuruma, wo o taw wano ɗii yewtereeji ɗoo ɗi nanndaa, ɗi yiidaa, ɗi yaadaa, wo aldaa e ƴiyal. Haray ko non woni ko holliri kañum kanko Dansa e Kuruma. Hannde o men darowa ɗoo e senngo ɗee kumpiite men, men arta e ɗee toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗee kumpiite men humpitike nokkuure Kindiya, wano Mambiya, ko ɗon woni ko kañum dingira yana e mum. Ɓe piyi e jooma dingira on haa ɓe addi ɓe maayugol, ɓe watti ɗon honɗum soppugol daabeeji ɗiɗi, e kadi e ɓe ƴetti e daabeeji 25. E fayma e senngo ɗee kumpiite men wano e kañum kadi fii nde ñaawoore, kañum Amadou Juulde Jallo, ɓe holli ɗum saatinaama ñande 13 e ndu lewru ɗoo. E batte ɗi yewtereeji, kanko Premier Ministre on, Honorable Sekou Yaya Bari, e kañum torike jamaa Lagine on immanagol ngu laamu sabu penaale ko ɓe fewndini. E toɓɓe goo kañum kadi waawno tawtude ɗee ɗoo ko aɗe wontudude e mum e senngo ɗee kumpiite men. Mi weltano kippo technique o Mukta Burwal Ba, Amadou Diallo, Ummu Julde Ba humpiti on ko fewndi kon ka leydi men. Min on si muuyoowo muuyi janngo kadi en wontiday. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon njulora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubaay. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubaay, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.